angen defys Gweinidog y Gymraeg. Chi'n lancio'ch strategaeth chi ar gyrraedd miliwn y siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Rydyn ni ar golwg 360 wedi bod yn holi gwahanol bobl ynglyn beth maen nhw eisiau gweld yn y strategaeth honno. Un sylw diddorol iawn gan Dermot McGilchrist, athro yn Prifysgol Caerdydd, yn dweud nad yw'r targed yn realistig a bydd angen 10,000 o siaradwyr Cymraeg newydd bob blwyddyn arnoch chi. Be newch chi o hynny? Mae targed yn realistig. Dwi'n meddwl bod e'n uchelgeisiol, ond yn realistig. A chymod, dyw Llywodraeth ddim mynd i cyflwynio hyn. Mae genedl yn mynd i. Os yw Gymru fel genedl, fel gwlad, fel pobl, eisiau gweld yr iaith yn tyfu ac yn ffynnu, mi fydd pobl yn dod at i dysgu Gymraeg, sicrhau bod plant yn cael y cyfle gael ei addysg trwy gyfnod Gymraeg yn ei dysgu Gymraeg yn yr ysgol. Felly dyw hyn ddim yn darged i Lywodraeth neu Gweinidog, na hyd yn oed i Senedd. Mae'n darged ar gyfer genedl, a pwy fath o genedl dyn ni eisiau bod yn y dyfodol. Dwi'n meddwl, dwi'n hyderus yn y dyfodol, a dwi'n hyderus y bwyty Cymru. Dwi'n credu bod ni fel genedl eisiau gweld yr iaith yn tyfu ac eisiau gweld yr iaith yn rhan naturiol o bywyd bob dydd a pob un cor o'r gwlad. Os yw Cymru'n cytuno, mi fyddwn ni yn creu y siaradwyr newydd a mi fyddwn ni yn creu Cymru newydd. Felly chi'n gweld bod 10,000 o siaradwyr bob blwyddyn yn realistig? Dwi'n gweld bod cyrraedd y targed mewn 2 genhedlaeth yn realistig. Os ydych chi'n edrych ar hyn mewn ffordd mechanistig iawn ble mae'n rhaid cyrraedd 10,000 bob un blwyddyn am beth bynnag gyfnod, wel, yn amlwg, dyw bywyd ddim yn byw fel yna. Felly, dyn ni yn gweld bod angen creu fwy o Gymru yn y dyfodol, nes sy'n gyda ni heddiw, a mae rhaid ni sicrhau bod bobl yn cael y cyfle bod yn Gymru Gymraeg. Mae dysgu Gymraeg fel oedolion, siarad Gymraeg oherwydd ni wedi cael addysg Gymraeg ddigonol yn ysgolion Saesnig, a wedyn ni'n mynd trwy'r system Cymraeg hefyd. Pwy bynnag llwybr mae pobl yn dewis dilyn, mae rhaid bod gyda pobl y cyfle i ddysgu Gymraeg, bod yn rhugol yn y Gymraeg ac hefyd gael y cyfle i defnyddio'r Gymraeg. Os ydyn ni'n neud hynny, mi fyddwn ni'n creu y cyfle i Gymru bod yn wlad dwyieithog go iawn. Y gair yn ni'n gweld lot yn y strategaeth yw'r gair uchelgeisiol. Ydych chi'n mynd i, ydy hwnna'n ffordd o fod yn rhywbeth o scapegoat, yn rhywbeth o... Does dim scapegoats yma. Dyn ni yn mynd i sicrhau bod gyda ni cynllun, ni'n dechrau daith heddiw, ac mae gyda ni y gweledigaeth, ni'n gosod mas y gweledigaeth heddiw, ac be dyn ni'n mynd i wneud dros y misoedd nesaf yw sicrhau bod gyda ni cynlluniau ble dyn ni yn gosod y manylion o sut ydym ni'n mynd i cyrraedd yn targedu yn pob un sector, pob un maes gwahanol. Felly mi welwch chi dros y misoedd nesaf cynlluniau gwahanol yn cael eu cyhoeddi, fydd yn gosod targedu ar gyfer y cynulliad yma. Dwi ddim yn disgwyl bod yn Gweinidog pan dwi'n 83 neu beth bynnag fai yn 2050, ond wi yn meddwl bod rhaid i ni fel Llywodraeth gosod targedu ar gyfer y Llywodraeth yma. So, dyn ni ddim yn just gweud bod hyn yn rhywbeth i pwy bynnag sydd yn Gweinidog mewn 20-30 mlynedd. Mae hwn ar gyfer y Llywodraeth presennol a'r cynulliad presennol. Mae pobl ar ein gwefan ni hefyd wedi bod yn gofyn am fwy o arian ar gyfer cyrsiau Cymraeg i oedolion. Ydych chi'n mynd i ateb y galw hynny? Wel, mae gan y Canolfan Dysgu Gymraeg i oedolion fwy o gyllideb eleni yn barod, ac dyn ni'n trafod gyda nhw sut ydyn nhw'n mynd i gwario yr arian ychwanegol sy'n gyda nhw hyn o bryd. Be dwi eisiau sicrhau bod gyda ni yr adnoddau ddigonol, arian ac athrawon, i sicrhau bod ni'n gallu, bod pobl yn gallu dysgu Gymraeg ar eu termiau nhw. Dyn ni'n mynd i defnyddio technoleg lot fwy na ni wedi wneud yn y gorffennol. Ni'n gwybod hynny. Ni'n gwybod mi fydd ffyrdd gwahanol o ddysgu iaith yn y dyfodol sydd ddim gyda ni heddiw. A mae rhaid ni sicrhau bod ni'n gosod ller i'r Gymraeg yn pob un o'r technolegau newydd yma, ac i sicrhau bod ni'n gallu ymateb i bobl. Bod dim rhaid i bobl ffitio mewn i lle mae'n dosbarth, os mae'n nos iau, nos Wener, pryd bynnag ma fe. Mae rhaid bod ni'n gallu ymateb i pobl sydd eisiau dysgu Gymraeg a bod yn fwy creadigol yn y ffordd ni'n gallu rogi pobl i ddysgu Gymraeg. Yn olaf, mae addysg yn gallu mawr yn y strategaeth. Mae pobl hefyd yn dweud bod angen, a chi wedi crybwyll eich hunan bod angen cyfleoedd i bobl ifanc i siarad Cymraeg tu hwnt i'r stafell dosbarth. Yeah. Sut mae gwneud y Gymraeg yn cŵl? Wel,
dim fi sy'n ateb y cwestiwn felly. Ond dyn ni wedi gweld, a dwi wedi gweld y siarter iaith, yr enghraifft, yn cael impact mawr. Dwi wedi gweld yng Ngwynedd a dwi wedi gweld y gytre ymlaen ei Gwent. Dwi wedi gweld beth mae urdd yn neud i sicrhau bod yna cyfleroedd gweithgareddau trwy gyfn y Gymraeg ar gyfer plant a pobl ifanc. Dwi'n gweld beth mae mentrau yn neud am pob un man. O'n i really wedi mwynhau dafwyl yng Nghaerdydd, o'n i gweld ym mhlant i yn mwynhau hun ac yn gallu siarad Gymraeg a defnyddio Gymraeg yn rwydd heb feddwl dwywaith amdano fe. A dyna beth dwi eisiau gweld yn y dyfodol. Plant, pobl ifanc yn cael ei magu ac yn tyfu mewn gwlad lle mae Gymraeg yn rhan naturiol o cymunedau ar draws y gwlad a bod ni yn teimlo'n hyderus y bod i dyfodol y Gymraeg a teimlo'n hyderus y bod yn gallu i defnyddio y Gymraeg lle bynnag gyda ni. Diolch yn fawr iawn. Diolch.